Muliakanlah orang tua kita. Nappanna iya, Bu, maccarama mauli kae, akko mani penrang urampeakki. Nasaba mega makkukkuangnge mallupai tomatoanna. Wedding jaji elo mopi situdang-tudangeng ko tomatoatta e, aja natatajengi malleppe tau nappa meloki mappideceng ko tomatoae. Aja natatajengi, Bapak Ibu sekalian. Aja kamma de irapi i matu malleppe tauwe, nallele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. To pajajiatta. Wedding jaji alena tu biasa sapu-sapu yase'na iye sare'e. Pada saat ini, tadde'na nengka nasapu sare'ta. Bukan lagi dia yang mengelus-elus ubun-ubunnya, tetapi idi kasi pattamai ri lalenna kalebbonna calori'na kubburu'e indo'ta. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Elo mopi cedde. Daun salam, daun pepaya. Siapa yang jawab salam, semoga cepat kaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Illu doangeng pamesa masih kaya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Alladzi syarrafal anam bi wilayati ruknan sayyidal anam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ulil kiram, amma ba'du. Yang saya hormati, yang saya muliakan, Bapak Sekretaris Kecamatan, Kecamatan Watang Sawitto. Yang saya hormati, yang saya muliakan, Bapak Danramil 140404, Kecamatan Watang Sawitto, atau yang mewakili, diwakili tadi sama Bapak Babinsa. Yang saya hormati, yang saya muliakan, Bapak Lurah Kelurahan Jaya. Yang saya hormati, yang saya muliakan, Bapak Ketua Pengurus Masjid Nurul Amin. Yang saya hormati, yang saya muliakan, semua ibu majelis taklim yang sempat hadir, wabil khusus kepada adinda saya, adik saya, yang sekaligus jadi ketua panitia pelaksana, Al-Mukarram Al-Ustaz Hasruni, Sarjana Sosial. Jadi, alena iya ketua panitiata e, yang merangkap juga menjadi imam, Pak, ya. Ya. Beliau ini sekampung saya di Kabupaten Barru. Karena kebetulan saya, Pak, asli orang Cilacap. Iya, Cilella cappa'na Palanro. Ya. Beliau ini tinggal di Desa Batu Putih. Jadi kita warga-warga yang ada di Kelurahan Jaya, yang ada di sekitaran Jalan Andi Abdullah ini, bersyukur Bapak Ibu, taulle runtu alena Ustaz Taye. Karena siare-are ni masigi melo tarei akko Kabupaten Barru, tetapi beliau memilih datang ke Pinrang untuk memilih pujaan hatinya. Nakenna ko sibaco. Dan semua hadirin dan hadirat, sining tomatoa malebbiki, nennia sure-sure malebbiki, yang insya Allah engkae kipakalebbi nennia ritanreangeng alebbirenna. Pertama-tama, marilah kita senantiasa selalu memperbanyak dan memperluas syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naengkai ritaneng ri laleng ati, naengkai ileppareng nasaba tarette lila, naiyakiya kisingkerru puli nasaba pangkaukeng kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam mari kita senantiasa haturkan dan persembahkan lao ri alena tau riammaseiye, Nabikkeng, Nabiullah wa Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi yang kita pada malam hari ini memperingati kelahirannya. Samanna sedding elokka napaterri-terri renni pada saat anak-anak kita datang memanjatkan salawat beserta tadi Bapak Ustaz kita berdua. Iyana, Bu e, setiap malam Jumat kami di Mangkoso itu, meskipun saya hanya menjadi alumninya, tetapi saya sering ke Mangkoso malam Jumat. Baca yang namanya kasidah burdah. Engka tu ri lalenna denre naseng anakta, akkoro solawa'na kasidah burdae, "Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim." Ternyata engka biasa Sayyid, Prof Sayyid itu datang dari Malaysia. Nigi-nigi napaui makkada, narampeangengngi makkada, nigi-nigi tau tuli baca ri lalenna wenni Juma'e, dikki 11 mua, "Maulaya salli wa sallim," sampai seterusnya itu tadi, insya Allah ripabela laloi ri Puang Allah Ta'ala, naiyakiya risalipuriwi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole bala dan bencana. Itu ijazah pertama yang saya mau sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian. Karena tadi saya mendengar Pak Sekcam bahwa kita, informasinya sebenarnya sudah lama, sudah datang dari Ustaz Rudi bahwa di Kecamatan Watang Sawitto itu kita Masjid Nurul Amin ini alena namammula-mula pammulai memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan luar biasa, Bapak Ibu sekalian, wita manekki engka koe. Ternyata tapoji maneng pale Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian, Bapak Ibu sekalian? Maulid pertama saya setiap tahun itu di Kabupaten Pangkep. Tetapi nappa-nappanna iye Maulid 1448 Hijriah ini, nalaka Penrang. Bettuanna ro ada, maega melo upalettureki. Jadi, de' matu metta maccarama, Budi. De' mau metta maccarama. Nanti kita sama-sama sholat lail. De' namarigaga. De' mau, Pak, insya Allah. Sesingkat-singkatnya dan silise-lise'na. Nasaba de' tu gaga gunata engka mammaulu narekko de' gaga ipatiwi lesu ri bolata. De' gaga wedding itiwi rewe' ri bolata. Kalau di Barru, bagus panitia yang saya lihat di sini. Cocok nih, Ustaz. Jangan melupu ladde pantaina. Karena niatnya biasa jamaah itu salah. Kenapa, Pak? Ada saya punya jamaah di Barru itu, saya aja nau teppuaki sennana nasaba de' to mata sisseng. Ye, iya jamaahku, setiap saya pergi hikmah maulid, tega-tega ka lao mang hikmah maulid, engka toi. Karena tania hikmah maulid nasappa ye pantai. Tapi engka manenna barakkata, Bu, engka manenna. Bapak sekalian, sudah ada berkahnya. Jadi caranya, Pak, apa yang datang di sini itu pura ribacangi salawat ya tungke maneng riolota. Itu sudah dibacakan salawat tadi secara kita tidak sadar. Tettoki, magi to tettong. Nasaba tongengngi lahiranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sudah tidak ada di dunia ini, tetapi sumange'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam berada di tengah-tengah kita. Makanya, napodakkasi Ustaz Rudi, aga temana Ustaz? Kadaka ajana je, ajana na bahasa-bahasa ilmiah ladde, sing ladde bawang tu matoae kasi. Sappa sikko Google e. Makanya saya berikan tema meneladani Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui sifat adabnya untuk mencapai kehidupan yang lebih, de'na uwai Bu, kehidupan yang lebih bermakna atau kehidupan yang paling terbaik. Apa hikmah yang saya ingin sampaikan? Yang pertama, nasaba tellu urampeakki, Pak. Yang pertama itu adalah salawat itu sendiri. De'na ritarimai parillo doatta narekko de' to massalawat. Coba ni gare, narekko massempajangi tauwe, baik massempajang wajib, yaregga massempajang sunnah, narekko de'gaga salawatna ri lalenna, tidak akan diterima atau tidak sah salatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man shalla alayya wahidan," nigi-nigi tau massalawa lao ri iya naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu kali saja, cicemmua naseng, sallallahu alaihi wasallam asyran, riwarengngi ri Puang Allah Ta'ala 10 salawat. Tega iyaro, Bu, riasengnge 10 salawat? Akko Puang Allah Ta'ala massalawa lao ri atanna, pammase asennana. Narekko malaeka'e massalawa, iyanaritu parillo doang asennana. Narekko idi massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 10 kebaikan, 10 pammase nawarekki Puang Allah Ta'ala, dan 10 doa yang terbaik, 10 parillo doa pole ri malaeka'e. Jadi, assalawaki, Bu. Nah, cuma pertanyaannya makkukuangnge, engka tau massalawa mappake Sayyidina sibawa de'na mappake Sayyidina. Engka makkada, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka to makkada, "Allahumma salli ala Muhammad." Tapala maneng mua je. Tetapi engka pura makkutana, tegae cocok, Ustaz, mappakewega Sayyidina, yaregga de'ega namappake Sayyidina? Ternyata iyewe nasengnge anre gurutta, Profesor Doktor Muhammad Agus, M.Th.I. Nah, manittunna gurutta Mangkoso, makkadai salai pakkutanae. Salai pakkutanae. Magi na sala pakkutanae? Berarti makko makkedaki tega cocok, berarti engka sala. Betul tidak, Bapak Ibu? Iya. Tete moki, iya. Cakkerudu ammaki canunnu-nunnu, betul? Nah, yang benar adalah tegaro masero malebbi mappake Sayyidina, yaregga de'na mappake Sayyidina. Nasaba ompokenna tu riasengnge salawa, Bapak Ibu sekalian, pakai atau memakai, pakai, maaf, pakai atau tidak memakai, ipakeangngi yaregga de ipakeangngi Sayyidina, tette'i pada-pada appalenna. Ulenni seddi contoh. Kaiye, nala decek dua. Sama-sama mereknya Cleo. Ini bukan endorse ya. Nah, ini sama-sama Cleo tadi. Narekko iritai pada-pada pattungku'na, pada-pada ca'na. Makkutoniro salawa'e, Sama-sama isinya, sama-sama botolnya, sama-sama tutupnya. Ketika diminum, sama-sama juga rasanya. Kecuali lenynyani pappirasana lilata, iyanatu de' wissengngi. Iya. Jadi memakai Sayyidina dan tidak memakai Sayyidina pada-pada appalenna. Tetapi aga naseng anre gurutta, mantan rektor Universitas Al-Azhar Mesir, Syekh Ibrahim Hudhud, aga napaunna alena to panritata makkadae, iyatu pale nasengnge salawa narekko de'na kipakkacio ri lalenna adab lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de'na kipakkacoereng ada makessing ri lalenna, makurang-kurangi angke'na. Makurang-kurang angke'na magaro, tacobani gare. Akko loki mewai ada Pak Sekcam, akkomi lalengnge tappa tagora, "Eh, Pak Sekcam!" Maga rasa-rasana Pak Sekcam, topa naseng sekretaris camat Kota Sawitto nagora-gorai ayo masyarakat. Makkutoniro Nabitta. Jadi semakin kita beradab kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akan semakin kita dilirik oleh Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu pa ompokenna salawae makanja ladde. Makanja iyala pabbura assau kininnawangeng. Iya utarimae, Pak, engka dua salawa. Akkeloki pake iya duae makanja. Nasaba engkana to pura pakei, lesu pemeng akko iya mappisseng. Pertama, Pak, Bapak Ibu sekalian, salawat Jibril. Tapala maneng mo salawat Jibril? Sallallahu ala, oh, de' nisseng tu anunna, judulna. Ya, jadi salawat Jibril itu maponcomi, Pak. Bapak Ibu sekalian, teman-teman lebih. Sallallahu ala Muhammad. Yaitu aslinna salawat Jibril yaitu sallallahu ala Muhammad. Engka to salawat iya uamalakeng makkukkuangnge, salawat di dalam Ratibul Atas, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Anarekko iye Bapak Ibu sekalian, tomatoa malebbiki, sure-sure malebbiki, tamalakengngi ri lalenna atuo-tuongeng linota, saya yakin dan percaya iyanahe mancaji pakanjari dalletta matu. Engka Pak Aji, kebetulan ero ajie na pole mammolu tonriolo. Lesu podakka makkada mabbarakka tongeng, Ustaz. Jadi, akko eloka naseng mannasuangngi lakkekku, tuli ubacanna, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Malunra ladde naseng. Malunra, Ustaz, malunra ladde naseng. Tapi engkami siddi naseng, Ustaz. Seddi engka naseng seddi kekuranganna. Setiap naseng pura ubacang, selama ubacang saya amalkan itu, saya tiupkan ke dalam, iyaro nasu-nasue engkae unasuangngi, pasti more-ore, Pak Ustaz. Makkadaka taga mettoi, Bu, naseng ubaca toi sallallahu ala Muhammad, wa miccu te cedde. Appanna tadi saya pakai. Iya. Onro kessinna ro yasengnge salawat. Jadi salawat itu model apapun salawatnya, tette'i natarima Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Iyana matu salawattae, tulukki matu di sorong monrinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa kita datang begini? Karena kita cinta kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, de' to tu nawedding, Pak, Bu, ito ipassala tau de'e nammaulu sibawa tau mammulu'e. Engka dua ya. Narekko tau de' nammaulu, cocok mato. Nasaba iyatu tau de'e nammaulu mito ladde tamaranaka. Mito ladde tamaranaka. Kan makkedai, "Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar." Sininna anu de' najamai Nabitta, itu sesat, dan segala yang sesat neraka cappurna. Neraka cappana. Tetapi idi to mammulu'e, elo ladde kita masuruga. Elo ladde kita masuruga. Jadi seddi tau mitau tamaranaka, seddi tau mitau tama, seddi elo ladde tama ri lalenna suruga. Tetapi ketika ikhlas datang bermaulid, betul-betul cinta kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nappai mabbarakka itu. Nasaba iyatu adabna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, to malempu. To malempu. Lempu mi napakedo, de'to namaceko. Iyatu Nabitta, Bu. Jadi siagi-agi nillau, siagi-agi yarengnge ko sahabatna, iyato tu na. Siagi yalengngi, iyato tu na. De'na mappada sesa wita ibu-ibu e, tapi de'to magaga ko Kelurahan Jaya kapang. Ye, iya wita akko iya ibu-ibu majelis taklim ku. Tongengi magi natuli mattiwi tase loppo. Ternyata napattamai pale iyaro sininna beppa ko lalenna tase'na. Ai, iya de nelo matanrang, iya de nelo matanrang, de manalai dua kotak, Bu. De manalai dua kotak, tapi iyaro lise'na kotak kedua napattamasi najejje tama ko laleng. Maceko-ceko e. Naseng to matoa riolota, ceko-ceko pokokna, kella-kella tengngana, sapu ripale cappa'na. Akko sapu ripale cappa'na, de gaga barakka'na. Amoi tabacangngi tu salawa matteru-teru, de gaga. Itu yang pertama, Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang kedua, yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko melo irita sipa'na, makanja ampe kedona, namattajang lao mappakatajang lao ri sininna tau mewae siruntu. Iyanatu denre ri lalenna Mahallul Qiyam, engka kibaca kutu makkada, "Anta nurun fauqa nuri." Iko natu tajang ri ase'na tajangnge. Alena na cahaya ri ase'na cahayae. Jadi itu Nabitta cinta kedamaian. Makkeda Nabitta, "Afsus salam." Pamegai pakalebbangi decengnge. Pamegai pakalebbangi, pakanjariwi silaturahmie, assiampollong-pollongnge padatta kipancaji. Nasaba iyatu matu orang yang selalu memperbaiki tali silaturahminya, tau makanjae pangkaukenna naiyakia assiampollong-pollonna padanna kipancaji, malampe umuruna. Malampe umuruna, Pak. Tacobani gare. Akko lokkaki pasae, pasa aga je ke macawe e. Ya, idina missengngi. Ya, akko lokkaki pasae, akko makanjai pangkaukengnge lao ri padatta kipancaji, namuni tu maraga de'ta silalota moto tinro, siruntuki bestitta ko pasae, musti micawaki, Bu, amo marini sia iye. Budi, cocok ni, Bu? Iye, tetapi akko bombe'na tauwe, akko loro-loro biccue, akko romi, de' melo lalo koro, kalamanna lalo koro. Anu e, putar balik cari tempat yang lain. Tapi de' mana mega, mega bombe'na di. De' magaga pasti tudang-tudang mana moki deh. Ya. Akko matu mega matu engka kue mega bombe'na, sure matu Ustaz Rudi rukiaki. Mega sitanna kapang ero. Iya, itu Nabitta napakanjari assiampollong-pollonna. Napakanjari silaturahmina lao ri padatta kipancaji. Sebaik-baik caranya orang memperbaiki silaturahmi, iyanaritu ipamegai passidekkata lao ri padatta kipancaji. Cobani, Pak, nasaba sideppe-deppe ri tabbolae makkukkuangnge. Iyatu riolo, Pak, nasaba bola aju yonroi. Iyatu bola ajue, narekko sideppe-deppei, di orang Pinrang ini kenal jepa. Engka jepa yasengnge ku Berru, Pak. Yero jepae dibuat dari terigu dan pisang. Iya. Iyaro tomatoatta riolo, tania roti, jepa. Jadi iyaro jepae, Pak, Bu, de' tu namakessing tomatoa riolota nanre. Napasibawai teppella akko lego-legona yolo, narekko de' naponcingengngi, de' napattekkangngi cedde' bali bolana. Iya. Tongeng, Budi? Iya. Nasaba magai, Pak, mega makkukkuangnge tau liwe sekke'na. Iyatu to sekke'na, to itu to sekke'e pada-padanna lagi to sekke de' gapoji. Nabitta lagi de' gapoji, de' gapoji. Jadi salah seddi tu lalenna Nabitta engka, Bu, siddi. Engka iye, engka seddi kissa iye, iyatu Nabitta, Bu, selama hidupnya de' engka seddi tau napanre tau Yahudi, tomatoa. Akko mabbuta taunna iyaro tomatoae kasi, maulu'ni. Tania maulid, maulu'ni. Maulu'ni kasi, de'na nissengi. Jadi setiap pura massempajang subuh, laoni Nabitta kuro pasa'na Madinah. Panrei. De' gaga nacarita iyaro laku tomatoa orang Yahudi sangadinna ja'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkumetto naseng ero Muhammad, maneng kasi naseng elo naseng mancaji nabi, nabelle-bellemi naseng idi sininna umma-umma maddioloe, nasaba iyatu nabie o tau Yahudi mi dari Bani Israel mi messuna. Na Nabitta napanrei. Kira-kira, Pak, Bu, narekko engka tomatoa tapanre makkuaro nakkade-kadeki, yapai? De'na wisseng. Tappa mallaja pajang. Ya to napanre, tapi Nabitta tidak begitu, Pak. Nabitta itu dengan kebesaran hatinya, lettu'i mate iye lapung tomatoae. Lettu'i mate Nabitta, nasaba yole mate Nabitta nero lapung tomatoa, na Abu Bakar sahaba'na Nabitta lo panre ko pasa'na Madinah. Aga naseng ero lapung tomatoa, magi namakkua batemu panreka. Iya biasa lembut caranya, pelan-pelan pattamakka ri lalenna sumpakku, magai mapai. Magi namakkukuangnge majai batemu, naseng iyatu to panrekko leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yasengnge Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pakanjari, Bu, tari silaturahmita, ipamega to, ipamega-mega to, ipassidekkata. Nasaba iyatu passidekkae, pede lawi, pede lawi. Memang irita secara pakkita mata, tongengngi kurang, tetapi ri kacamatana Puang Allah Ta'ala, ri matanna Puang Allah Ta'ala, de'na kurang, mattambah. Iyatu makkukkuangnge e, mega wita tau massidekka, iyapa wita nassidekka narekko to kasi-asi tongeng. Jadi dua mi je sebenarna tu pa onrata massidekka. Dua mi onrata massidekka makanja. Tega iyaro? Yang pertama, keluargata. Jadi aja melo isappa to mabela. Nappaki melo massidekka, nasaba natuntuki matu to ko ahera keluargata. Yang kedua, onroatta suju, tunru lo ri Puang Allah Ta'ala. Tega iyaro? Masigi e. Jadi itu tamae yasengnge masigi, tania bawa bangunanna bawang ipakanjari, imangnge letto. Jadi matu Pak Imang, ko ramalangi matu memang THR. Pamegai, nasaba beliau adalah bagian dari masjid. Makanja sadda lai mata di. Makanja tu. Jadi akko eloki pede makanjai, melliangi skincare makanjae. Idi na melliangi. Iya. Jadi bersedekah itu tempatnya dua, keluarga kita dan juga tempat kita bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna sidqah yahdi ilal birra. Iyatu passidekkae sanrei pole ri decengnge. Wa innal birra yahdi ilal jannah. Na iya decengnge sanrei pole ri suruga. Nasaba narekko mabbicara suruga tauwe, berarti mabbicara nyameng. Engka sisiddi kissaku, Bu, ye. Ye kissaku, ye. Aga je asennana, apa bahasa Bugisnya kucing di sini? Toki. Ya, yaro engka pa seddi ilalenna kittae ulolongeng kissah kanja'na passidekkae tu cokimi bawang ipanre. Ye, cokimi bawang ipanre. Jadi narekko engka coki mangngeong-ngeong, ya, baru stase ngeong-ngeong. Ya. Na ri pallawangenna mangngaribie na issae, taleng lalo bale. Taleng memang bale. Nasaba ternyata pale naseng to panritata ri lalenna kitta ero, coki engkae risuro ri pallawangenna mangaribie na issae lao mangngeong-ngeong lao ri rupa tauwe, nasuromi malaika'e tes-tesi, makkada nalemmi ga bale atau de. Nah, iyana uparattekangngi iya makkukkuangnge. Jadi setiap engka coki makkada, "Ngeong, ngeong," walengngi bale banjara, bale katombo. Wah. Lebarnya itu kira-kira 2 jari. Iya. Iya, idi maraga tosi. Iya wita makkukkuangnge, makkedai sesa, "Waleng matomma ustaz nanre cokie, tapi bukunnami nanre ga." Appanna lesu makkeda mabbelle-belleni naseng idi Pak Ustaz. Makkeda iyaro cokie, na, yakko yalengngi nanre, tattale naseng luana ko turuan tamu. Pekko carana de natalluana buku muanre. Buku mi talengngi. Engka si cedde ko pilikna, asi, si, si. Makkedani ero kasi mangeong-ngeong coki makkeda, "We, aga tawata ini?" Iya makkukkuangnge pae, iyatu cokie narekko engka moni manynyao-nyao ko bolaku walengngi bale, tassikerre, dua kerre bale. Tetapi menjadi persoalan toi makkukkuangnge pae. Ternyata pale ero cokie pelengngi bale siobi-obi to. Mesani manre bale cokie, de nawanre bale ya. Onro kessinna ro yasengnge passidekka. Sedekah itu tidak ada diatur di dalam Al-Quran, tidak ada diatur di dalam hadis. Taita gare, akko sekke, engka tu yatoro ri lalenna Akorangnge, engka yatoro ri lalenna hadese'e, engka yatoro ri lalenna kitta'e, wakaf, hadiah, hibah, engka maneng persyaratanna. Siddi bawang de gaga persyaratanna, aga yero? Sedekah. Jadi assidekkaki. Iyatu passidekkai, Bu, lettuki mate matu ipake iyatu. Coba-coba digare. Ya, aku de tamateppe. Nasaba iyatu passidekkai, Pak, ada sebenarnya di dalam surah Al-Munafikun ayat 10. Cocok ni Ustaz berdiri. Makkeda koro, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas solihin." Penyesalan terbesar seorang yang meninggal, orang yang wafat, asesse kale maraja tau engkae mate ri lebo'na Puang Allah Ta'ala, nappai mabaru-baru iyaro kubburu'na, de'pa nengka kaci'na buru, makkeda memenni ko Puang Allah Ta'ala, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." E Puang, palisuka kasi cinampe ko Penrang. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Agapi je mela malelo lesu? Agapi malelo rewe? Iko ritu biasa ko Penrangnge, de nagakkala lompo bolamu, mega otomu, depositnya di bank bermiliar-miliar." Ulawenna to maka mega. Magi si melo lesu? Aga naseng ero lapong to mate? Fa assaddaqa. Eloka lisu massidekkangi waramparakku, Puang. Jadi ero idi ibu e, rajin-rajinki massidekka, Bu. Ajanna dui pa. Contona, taddampengekka, mudah-mudahan tidak banyak di Penrang, apa makkoro ita teko Berru. Ya. Setiap pengantin beda baju rendanya. Di 500 sebbu tona simetere. Jadi akko eloki massidekka, Bu, akko purani ciceng tapake, narekko purani ciceng tapake ko bottingnge, tassidekkanni ero. Siap? De'ga mette. Lena itu naseng ustaz na maka soli ya. Iya, de'na itu sidekka ko makkutri. Iya. Engka biasa ustaz, elo kaja naseng massidekka wendo e kasina, iyaro naseng wajajukku ko bola de'na nale lamari. Apa eloi massidekka baju soli maneng lise'na. Jadi upodangi makkeda, coba gare tapattamai lima, tassidekkangi lima, pas-pas tu. Apa iya sina ketennia si masoli. Coba, Bu, orang yang kita sedekahkan itu, narekko napake wajajutta, Nakko napake wajajutta, insya Allah selama dia hidup dan melakukan kebaikan-kebaikan, mateni matu iyaro buku-bukutta mancaji tanani, tetapi masih jalan amalta. Iyaro kanja'na passidekka itu Nabitta napoji ladde massidekkae. Apalagi tu Nabitta, iya paling napojie massidekka, anu kaminang napojie. Jadi akkongka malabo, malabo taunna namakacua. Jadi inaro tadi yasengnge passidekka. Nasaba iyatu passidekkae, Bu, namuni maraga cedde'na, narekko manyamengngi atinna tauwe, insya Allah saya yakin dan percaya se-Kabupaten Pinrang itu pasti manyameng kininnawa. Tapi de' toma ja ubakke, Pak, akko Kabupaten Pinrang. Kalau di Pinrang ini saya tidak anu, karena beberapa kali saya sudah masuk di sini, entah itu nasihat, entah itu ceramah takziah, dan sampai hari ini maulid, alhamdulillah batena to Pinrang itu luar biasa, Pak. Semoga iyanatu denre sallallahu ala Muhammad siba Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Iyatu mua, Bu, tamalakeng. Namuni maraga peddi'na tauwe narekko iyatu yamalakeng salawa'e, insya Allah tori tennangngi atie. Ye. Dan yang terakhir, Bu, yang ketiga ini, ini yang paling penting di antara hikmah semuanya. Apa itu, Pak? Iyatu Nabitta, engka seddi kisah. Jadi kisah maneng meni yala iye, baru kita ambil ibrahnya. Yalai rekeng hikmana. Iyaro Nabitta polei mammusu di sekitaran kota Mekah. Pada saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meloni tama ri perbatasanna Mekah na Madinah, leppangngi cinampe. Jadi herang manengngi sahaba'e, makkeda magiro Nabitta. Joppani Nabitta, messu pole anyaranna, pole anyaranna, no'i pole anyaranna, joppa-joppa. Naita joppana, ternyata engka pekuburan ko riase riasengnge Abwa. Akkuniro rikibburu, akkoniro ilemme indo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tega sennana indo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu? Siti Aminah. Wah, sedega misse nakalaki tunangnge anak TPA. Siti Aminah, akkuniro ilemme. Umur 6 tahun Nabitta isalai ku indo pajajianna. Jadi makkukuangnge, anak muda, anak muda sekarang yang masih hidup kedua orang tuanya salah satunya, atau yang paling terpenting ibunya, ingat Bapak Ibu sekalian, selama tuo mopi indota, kita masih bisa dibilangi calon orang sukses. Magai orang dalamnya itu Allah, salah satunya adalah ibu kita. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Iyatu surugae engkei ri palakajena indota. Tapi aja tetallupai ambota. Makanya indo ambo ini parellu sebenarnya. Iyanaro Nabitta terri tassingu-singu pura yolona kuburu'e. Terri tassingu-singu, Bapak Ibu sekalian. Macce to terri sahaba'e. Na de apa nissengi judulna makkeda magi na terri Nabitta ro? Natajengi Jibril panorangi wahyu. Makkeda maraga je, maraga ni ce kira-kira peddi'na tauwe narekko de gagai to pajajianna, Bapak Ibu sekalian. Maraga peddi'na kira-kira. Kita pasti bisa merasakan. Engka puraka mattasiang, ternyata iyaro tomatoanna de tau madoraka ri to pajajianna, napodakka sendiri. Aja na upodakki asennana nasaba de to mata sisseng. Iya, napodakka iyana to paling madoraka ko tomatoakku, indoku, Pak, mate nappaka engka. Saya tidak dapat di pesawat karena pesawat saya delay. Metta mega kerusakanna pesawat, na de uita indoku untuk yang terakhir kalinya. Maga, Pak, perasaanta kira-kira? Ridho Allah fi ridhol walidaini. Iyatu alomoanna Puang Allah Ta'ala taggattungngi ri tomatoatta. Iyatu sininna indo-indona Nabitta, yappasusui wettunna beccu'na sampai umur 2 tahun, iya biasa wettun, iya biasa piare mappammula beccu'na lettu'na maraja, de gaga de napakanjari. Iyanaro saba'na muliakanlah orang tua kita. Nappanna iya, Bu, maccarama mauli kae, akko mani penrang urampeakki. Nasaba mega makkukkuangnge mallupai tomatoanna. Wedding jaji elo mopi situdang-tudangeng ko tomatoatta, aja natatajengi malleppe tau nappa meloki mappideceng ko tomatoae. Aja natatajengi, Bapak Ibu sekalian, aja kamma de irapi i matu malleppe tauwe nallele ri pammasena Puang Allah Ta'ala to pajajiatta. Wedding jaji alena tu biasa sapu-sapu yase'na ye sare'e. Pada saat ini, tande'na nengka nasapu sare'ta. Bukan lagi dia yang mengelus-elus ubun-ubunnya, tetapi idi kasi pattamai ri lalenna kalebbonna calori'na kubburu'e indo'ta. Iya. Jadi makanya ada yang seumuran saya di sini atau seumurannya Ustaz Rudi atau bahkan di atas saya yang masih ada orang tuanya, aja lalo tallupai tomatoatta. Apalagi di tomatoae narekko meloki pakessingiwi ampe-ampe kedona anakta, gampang sebenarnya, Bu. Pekko carana salawami. Iyanaro denre salawat tabacangi, idi mani pilih sallallahu ala Muhammad atau Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wasallim. Tatiwi narekko wenni Juma'i, sero, sero budi, ya, atau air bersih lah. Tapatiwi massempajang mangngaribi. Ini diajarkan oleh anru gurutta Haji Abdul Wahab Zakaria, almarhum almaghfurullah, pimpinan saya di Mangkoso. Wettunna pengajian ro, alani we sero tatiwi massempajang mangngaribi, tetapi aja tatarek ko yolota, salah situ. Salah, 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 salah. Aku ni seddeta tataro. Pada saat nanti selepas sholat maghrib, talani. Talani yero, na inappa ibaca salawa. Aga ibacangi salawa, idi mani bawang, idi mani tegai tisseng. Amo eloki lagu-lagu koro maulaya salah jadi to. Iye. Ditambah, Bu, tiga lagi. Apa ditambahkan tiga kali? Surah Al-Ikhlas. Tisseng ma, Bu, yaseng surah Al-Ikhlas? Qul huwallahu ahad. Tapi makkedai anre gurukku, gurukku iyaro pole pambusuang yang mengajar di Mangkoso, narekko melo iyala barakka-barakka tu surah Al-Ikhlas, aja nakipassaddu. Makkedani bawang, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nasaba engka to tau, Bu, mabbaca surah Al-Ikhlas, elo sedding mareppa genda-genda telingai mangkalingai. Nasaba malampe ladei makkeda, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Ai, sisewwang kalinga utambai, "Manrasa ko deng hade." De magaga deng hade koe. Iya. Jadi jangan, Pak, kalau ipakanjari patu tarette-tarette adai. Makanya tadi kenapa saya melihat, baru saya hikmah maulid ada anak TPA begini. Luar biasa, luar biasa memang Penrang. Engka barakka-barakkana gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle napunnai. Jadi mappammule tu Berru, mappammule Pare-Pare, lettu Penrang cappa nakenna maneng barakka ero, insya Allah. Iya. Jadi ya, kanjana mappammulai anutta Pak Ustaz denre wangkalinga, we, kanja paje kasi aku mappakko iya imangi tu masigi. Karena rata-rata di Pinrang saya lihat, Pak, semua imamnya itu yang muda-muda, ya. Ya, engka mato matoa, tapi ada imam pembantunya. Jadi aja muai di tanu matoae. Nasaba iya de upoji massinggung itu. Ya. Jadi makanja, Bu, akko makanja itu, Pak, anu itu imangi. Jadi maka muliakanlah imam utamanya Ustaz Rudi. Suruh pemundaka, jinna betul roasting. Ya. Jadi Bapak Ibu sekalian, iyanaro ipake. Akko meloki makanja, na engka anakta betta-betta, iyanaro tabacangi. Jangan mi dikasih, jangan mi disuruh Pak Ustaz, seppung, seppung, seppung. Nasaba pura kalau manghikmah maulid, Pak, de mau cau maccerama, cau ka masseppung. Apa Apa cedde-cedde, sudah, mai de gaga cappu ni cuek. Kita saja yang ibunya saja, orang tuanya saja, insya Allah, napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Lebbi kessinna narekko bekas wae jenneta yetu, tapattarima bu, nappa tapainungeng anakta, insya Allah mabbarakka. Akko de na makkuaro. Ini lihat saya, Pak. Sekarang ini saya pernah meminum bekas air wudhu ibu saya dan saya sekarang berdiri di depan ibu sekalian. Nasaba cita-citaku elo metto ka mancaji paccarama. Magani taita, Bu. Yang iya mitu guru iye, iya maneng mi pura urasakangnge, iya maneng mitu paletturekki. Nasaba meloki wita mabbarakka ri seseta. De gaga, de gaga tu laleng-lalenna ammolukengnge. Narekko de gaga barakka-barakka salawa ipatiwi lesu lao ri bolata maneng. Jaji tomatoa malebbiki, sure-sure malebbiki yang ke maneng hadir. Sebagai kesimpulan, metta naga, Bu, depa? Depa di? Cappunya anu, olinna masina. Pappamulana seddi je, puru tona. Nah, jadi sebagai kesimpulan, Bu, tellu iya tapakanjari. Yang pertama, pamegai salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pede megai salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pede maraja itu appitulunna Nabitta matu narekko leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Napabbarakka-barakka toi atuo-tuongetta ri lebo'na tanae. Kemudian yang kedua, iyanaritu pakanjari assisompungeng loloe, assiampollong-pollongnge padatta ipancaji, nasaba narekko mateki matu tu, narekko malasaki matu tu, narekko parelluki tu matu, de'gaga wedding balikki sangadinna tau engkae tuwo ri lebo'na tanae. Dan yang ketiga, bagi yang masih mempunyai orang tua, atutuki, capa-capariwi, naiyakiya aniniki, tapakanjariwi pangkauketta lao ri alena. Dan kemudian yang sudah tidak ada orang tuanya, yang paling ditunggu-tunggu oleh orang tua yang sudah mendahului kita itu adalah Rabbighfirli waliwalidayya warhamhum kama rabbauna shighara. Atau kalau sendiri, Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, ko iyana tellue tapajokka, saya yakin dan percaya manyamengngi atuo-tuongengnge. Jadi, taddampengekka maraja Bapak Ibu sekalian, ututu iye ceramaku e nasaba upaddioloi nasaba pantun, ututu'ni sibawa pantun. Nakode sika naseng tallilo dua toni. Jadi engka istilahku, Bu. De'na marigaga pessu padi. Iyaro istilahku, akko senjatana Pak Koramil pada-pada AK-77. Tetapi yang membedakan sama senjatanya, sama amunisinya, akan tetapi cara tembak yang berbeda. Jadi, idi'na matu, palaisi matu pattembakna yaro. Jadi, Bu, ututu iye ceramaku e, nasaba pantun pemeng. Pakkutanaku lo ri pada idi maneng. Biasa manemmoki manre konro? Ya, pelan-pelanki, Bu, di menra kolesterol ta. Biasa manemmoki manre apang? Ya, biasa makanja tu apangnge, yang penting de' mana makapa. Ya, manre konro nasibawai apang. Makkuniro kapang. Wabillahi taufiq wa da'wat wal irsyad, minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.